Toqqaannartumik aallakaatitsinissatsinnut tamassa. Nuummi neriniartarfiit ataatsimoorlutik ingerlatseqqammerput, pikkorissartunik ingerlatsitseqqammerput. Assammik arsarluni nunarsuaq tamakkerlugu arnat pissartanngorniunneranni aallakaatitsineq siulleq ippassaq ingerlanneqarmat Qaqortormiut malinnaaffigaavut. Sisimiuni immikkut atuartitsivimmi juullimut ulapputeqartut aamma pulaassavagut, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Pulaartukka tassa Lise Egede Hegelund, illit tassa pikkorissaaqataasuuvutit uani neriniartarfinni arlalinninngaanniit pikkorissaasunut. Kiisalu pikkorissaqataasoq Ida Maria Jensen, tikilluaritsi. Qujanaq. Lise, immaqa siullermik taamatut Nuummi neriniartarfippassuit mittarfissuartaarnissamut piareersaateqarlusi tassa pikkorissaavusi. Taanna pikkorissaaneq sunaana? Nassuialaarsinnaavigit? Siullermik aallarniutigerusuppara, eqqarsaat una qangali takkukkami, caféni restaurantinilu Nuummi sulisutsinnik pikkorissaanissaq. Imatut ippoq, tamatta nalunngilarput. Avataani sulisussat tikerarnikut amerlasoorujussuupput. Aammalu soorlu kiffartuussinerni assigiinngitsuni suli annertusiartorluni tikisitsisariaqarneq. Soorunami inuiaqatigiit ikittunnguugatta taavalu massakkut kiffartuussinermi servicefagini suliassat annertusiartortillugit pisariaqartitarput annertusiartorami. Sulisutigut allarpassuartigullu. Taava tassa sulisut tikerarput avataaniit pitsagivagut, torraagivagut, aamma pikkorissuugamik, pikkorissorpassuaqaramik, soorlu uagut aamma nunatsinni taamaattoqaqisoq. Kisianni amerliartortillugit soorlumi imaaliartorusaaratta, taali eqqissiivilluta ila, inortuineq ajortut, napparsimaneq ajortut, naalagarsioqqissaartut, paasileratsigit inuiaat taakkua kulturerigaat taamaanneq. Taava allaannginnami uagut ilannguagut ajorileraluttuinnarigut. Taamaalilluta eqqartortalersimavarput uagut Inuk Hostelsimi imaat. Taamaattoqarsinnaanngilaq, avataaniit tikerartitsineq pinngitsoorsinnaanngilarput, kisianni aamma uagut sulisugut pikkorissartuartariaqarpagut imaluunniit siunissami sulerusuttut pikkorissartuartariaqarpagut. Taamaalilluni eqqarsaat taanna aallartippoq. Taavalu tassanngaanniit neriniartarfiit caféutillit maani illoqarfimmi siorna saaffigisimavagut Inuk Hostelsiminngaanniit, taakkua suleqatiseralugit pikkorissaanissamut, pikkorissaanermilu atortuliornissamut. Taamaalilluni aallartippoq. Tassa Ida Maria, illit killuni saqisuuvutit. Ja. Pikkorissarnermi suna illit pissarsiariviuk? Tassa kiffartuussinermi attaveqaqatigiinneq inunnut pingaartuusoq. Taavalu nerriviit atortui nalunnginnissaat, nerriviliorneq. Taavalu Kalaallit Nunaat kulturiat, piniartut kulturiat, oqaluttuarisinnaanissaa isertunut, tikerartartunullu pingaaruteqartoq. Ja. Tassa aatsaannguaq assit takoqqammerpagut, pikkorissartut siulliit taavalu pikkorissartut kingulliit. Ida Maria, illit aatsaat ippassaq naammassivutit. Ja. Pikkorissarneq tamaat ataatsimut isigalugu. Ullut pingasut pikkorissarpusi ilaa? Ja. Ataatsimut isigalugu qanoq ippa? Tassa nuanneq. Taavalu ila, qanoq kiffartuussilluni pingaaruteqarami ila, inunnut attaveqaqatigiinnissaa taanna. Oqaloqatigiissinnaaneq, paaseqatigiissinnaaneq, sulinermi suleqatinullu aamma pingaaruteqarami taamak. Taamaalillunga nuannaarutigivara pikkorissarsinnaagama kiffartuussineq pillugu. Aap. Ja. Lise, pikkorissaaneq suni imaqarpa? Tassa aallartikkatta piareersarlugu isumaqatigisimavugut immikkuutitaarluta immersussallutigu. Soorlu Katuap kiffartuussinertaa isumagivaa. Taava killuukkut isumagivaat ima una sassaalliineq. Taavalu uagut Inuk Hostelsiminngaanniit kulturi samminerullutigu. Taavalu pingasuulluta taakku immikkoorluta ilinniusioriarluta imaluunniit kursusimut atugassatsinnik sanariarluta. Taava naapeqatigeeqqippugut taakkualu kalaallisut qallunaatullu ingerlatassaammata, kalaallisuunngortippagut qallunaatuunngortillugillu. Taakkua suleqatigiissutigivagut. Taamaalillutalu ingerlanerput soorlu eqaannerusumik ippoq. Ippassaq pikkorissartut naammassisut taakkua qallunaartaqaramik aamma. Taamaammat sunatarumik kalaallisoorluni qallunaatut allaqqammata taanna oqilisaataasoq aamma malunnarpoq. Imarisaanik soorlu sunerpiaruna pikkorissartut arlaannik assersuilaarsiuk? Soorlu uagut kulturimut tunngasortaa eqqaassagutsigu pingaartittorujussuuarput, inuit uagut sunaana kultureeripput, inuit kikkuuppat, uaguinnaavugut Kalaallit Nunaanni inuit, imaluunniit ilaqarpugut silarsuup sinnerani allanik inunnik. Oqaatsigut suuppat, pinngortitarsuaq sunaana inuuffigigipput. Manna Nuuk kangerlui qanoq ititsigippat, soqarpa, soqarpa arferit, aalisakkat suut eqqatsinniippat, imaluunniit kangerlutsinniippat. Taavalu aamma kulturimi pikkorissaanitsinni aamma ilannguttarpagut soorunalimi nerisassat sunaakkua nerigaat, assigiinngitsut panertut suut panertittarpagut, aalisakkat suut qanoq ilinerannik aalisarsinnaavagut, soorlu ukiup ingerlanerani piniagassat suuppat. Taavalu aamma pilisarnigut qanga qanoq ittuusimappat, sooq pilisariaqartarsimappat siuligut. Aammalu naasut assigiinngitsut atortaqigatsigimmi ilaa neriniartarfinni aamma amerlasuunik massakkut atulernikuummatsigit. Naasut pingaartorujussuartut aamma isigisarpagut atugassatut. Taavalu panertittaratsigit panertitat tamakkua nassartarpagut oqaluttuaralugillu, sumik katersugassaappat, ukiup qanoq ilinerani katersugassaappat. Taavalu aamma tassami kulturimut tunngasoq ammasorujussuuvoq. Kisianni uagut cafétsinni aammalu takornariat apersuutigisartagaat tunngavigalugit ilisimasagut naapertorlugit pikkorissaanerput ingerlanniartarparput. Sutigut taava taanna iluaqutaassava? Ilaa imaakkami aamma soorlu ippassaq igasorput ilaavoq, kalaaleq. Malunnarpoq aamma nammineq oqaatigivaa, assut iluaqutigalugu kulturimi pikkorissarnermik ilaagami. Pissutigalugu paasinarpoq ilinniarfigisimasamini Kalaallit Nunatsinni kulturerput ataatsimilluunniit tassami ilinniakkaminnik ilaanngitsoq. Taamaalilluni uani sulinermini taanna amigaatigisutut issimasani pissarsiarigamiuk assut eqqissiallalluni aamma toqqissiallalluni. Taamaammat taamatut ilaa kulturitsinni uagut aamma ilisimasaqarnerulerutta aammalu sulisuut nalunagu pikkorinnerulersoq imaluunniit ilisimasaqarnerulersoq kulturitsinni sulinerput eqaannerujussuanngortarpoq. Aamma neriartortut imaluunniit takornariat tikeraat najugaqartut neriartortut malugisarpaat ingerlaannaq, qanoq imminut uagut pigisagut pingaartitsigigut eqqartorsinnaagaangatsigit, oqaluttuarisinnaagaangatsigit. Taanna aamma imminut imminut tatigilersitsisarmat pingaartorujussuartut isigisarparput. Ida Maria, illit tassa Inuk Hostelsimi aamma pikkorissaqatigivatit. Ja. Taakku qanoq pissarsiaqarfigaagit? Ja, tassa pissarsiaqarfigaakka Kalaallit Nunaanni kulturi, taavalu piniartut kulturiat. Taavalu pikkorissarfigivara soorlu kiffartuussinermi oqaluttuarisinnaanissaat pingaaruteqarami aamma Kalaallit Nunaanninngaanneersut nerisassanik ilaa sassaalliutigisaratsigit. Taava. Ilissi killuni nunatsinninngaanneersunik sassaalliuteqartarpisi? Ja, sassaalliuteqartarpugut Kalaallit Nunaanninngaanneersut. Peqarpugut atilik Grønlands Tapas, tassa assigiinngitsut Kalaallit Nunaanninngaanniit soorlu tuttupujuugaq, taavalu aalisakkat panertut, mattaat, taavalu ilaa takornarissat tikeraartullu, misileraarusuttaramik kalaallit nerisassaanik. Taava nuannaarutigaarput kalaallit nerisassaanik taamatut sassaalliutigisinnaasassarigut. Aamma savaateqarpusi? Aamma savaateqarpugut, ja. Ilissimi, Inuk Hostelsimi aamma kalaallit nerisassaataannik sassaalliuteqartartusi nalunngilara. Suuneruppat? Tassa aallaqqaataaniilli siunertarivaa Inuk Hostelsip, uagut nammineq kulturip tunngavigalugu avammut takutitsinissaq. Aamma taakku illut taakaniittut illuaqqat taannarpiaq tunngavigalugu sanaajupput. Tassa isertut kikkulluunniit takusinnaavaat titartagarnit 1936-mi kalaallinik tulluarsagaq illuliaq. Qisui atortalermatigit taamanikkut. Taamaattumik iternaq tikillugu soorlu nunatsinninngaanneertut suulluunniit pingaartittuaannarsimavagut. Aamma iseruit pinngitsoornak taamanilu ukiut qulinngulerpoq massakkut ammarmat. Kalaallit Nunarput pillugu atuakkanik tiguseriaannaavutit atuarlutillu, issiallu eqqissillutit atuarsinnaavutit. Assilissat isiginnaarukkit taakaniittut misigisimassuutit Kalaallit Nunaanniillutit. Assilissat tamarmik nunatsinninngaanneersuupput. Taavalu aamma pequtit ilai aamma Kalaallit Nunaanninngaanneersuullutik. Taamaammat sunaluunniit kulturitsinnut tunngasoq uagutsinnut pingaartorujussuuvoq Inuk Hostelsimi. Ima, taamatut pikkorissarnissaq qanoq pingaaruteqartigiva takornariaqarnerulernissaq eqqarsaatigalugu Hutsigu? Pingaartorujorujussuuvoq. Oqareernittut kinaassutsitsinnik oqaluttuarsinnaanngikkutta. Kinaassutsitsinnik sassaallersiuteqarsinnaanngikkutta. Taava sumut iluaqutaava takornarialerissalluta. Ila nalunngilarput massakkut uagut nunanut allanukartarpugut kulturi allat takusarlugit. Ila qanoq inooriaaseqarnersut, suna nerineraat, misilittagassat assigiinngitsut misilittariartortarpagut taakkua kulturinnut tunngasut. Taamaammat pingaartupilupilussuuvoq taamatut pikkorissartarnerup ingerlattuarnissaa. Aamma massakkut qinnuteqalerpugut ukiup aappaa paagumut pikkorissarneri marluk upernaaru ukiarulu taakku pikkorissarneri assingi, inuilli aqqutigalugu tassa taakkua periarfissarileratsigit. Taamaalilluta naatsorsuutigisinnaallugu aamma sulisuinnaanngitsut uagutsinni. Makkua ilinniartut taakkuugajummata sulisorisartakkagut caféni takusinnaavasi Paskuutikkunni, neriniartarfinni allani uagut Inuk Hostelsimi killuuni kalaallit inuusuttut sulisuusarput. Tassaagajuppullu taakkua Ilimmarfimmi, Ilisimatusarfimmi ilinniartut, Niuernermi ilinniartut, ilinniartitsisunngorniat, GU-mi ilinniartut, atuarnermi saniatigut sulerusuttut. Taamaammat taakkua aamma pikkorissarnernik neqeroorfigilertussaavagut upernaaruminngaanniit. Tassa imaappoq siunissami qulakkeerniarlugu sulisussat pikkorissareersimasuusariaqassasut. Soorunami ila kivitsissagami pitsaassusermik annertuumik taanna ingerlattuarsinnaagutsigu. Taamaammat upernaaru pikkorissaaqilerutta tassa pinngitsoornata ilinniagaqarfinnut ornigutillattaartussaavugut oqaluttuariartorluta qanoq pisariaqartiginersoq. Taakkua kursusit imaluunniit pikkorissarnerit pingasoqiusaasut aqqusaarsimagunikkit taava sulilernissaminnut kajuminnarnerulissammata aamma taakku kajumerinninnerulissammata. Ida Maria, illit taamatut pikkorissarnerit siunissami qanoq iluaqutiginissaa, iluaqutigissaviuk? Ja, tassa iluaqutigissavara, kiffartuussinermi aamma tassa suligama aamma nuannarigakku, taamatut sulillunga. Tassami Kalaallit Nunaanniikkatta aamma oqaluttuarsinnaasariaqaratta ila kalaallit kulturiat pillugu. Tikeraartunut aamma. Taava atorluarsinnaassavara. Aap. Tassa atuakkami nassataqarputit taanna sunaana? Taannaana, tassaana ukiorparujussuit qaangiupput. Ukiut 40-nngulerput takornariaqarnermut suligama taava immaqa ukiut qulit siulliit sulereerlunga kalaallit ilinniartut amerliartupiluuleruttormata 80-ikkunni saaffigineqallattaartualerama immaqa niuernermut tunngasuunerusunik ilinniartut takornariaqarneq, immikkut ittumik ilinniaraat, taava saaffiginnittut tamakkua amerligaluttuinnartut tamaasalu akisariaqarlugit. Immaqa uanga kalaaliuriarama taamanikkut aamma ikikkatta kalaallit takornarialerisat aallarteqqaaratta. Saaffigineqartorujussuusarami assullu piffissaq atortarlugu. Taava eqqarsalersimavunga naamik quppernerit sisamannguit allattariaqarpakka, paasiartulerakku sunaanersut apeqqutigineqaraluta aamma ilinniarnermut tunngasut. Taava quppernerit sisamat allallugit aallartikkama, allassamaarlugit aallartikkama, quppernerpassuanngoriasaaramik. Taavalu nuannersisiinnarlugu uninnaveerlunga. Taamaaleriarmat ima. Paasiniagassat assigiinngitsut Islandimi Qallunaat Nunaannilu nunatsinnut tunngasunik suliaqarnikut. Tassami islandermiut nunatsinni takornariaqarneq aallartinnikuugamikku. Taavalu Danmarkimi SAS-ip Los Angelesimi timmisartortarallarami Kangerlussuarmi mittarneq aallartinnikuugamikku. Taakkua inuit taakkununnga sulisut apersoriartorpakka. Kisiannili soorunami aamma ineriartoratta ineriartornerni assigiinngitsuni ilisimasassat ilanngullugit allappakka. Taava tassani allataqarninni paasivara aamma ilinniartitaaneq. 80 ingerlanerani namminersornerullutik oqartussat aallutilermassuk, takornarialererusuttut amerlasoorujussuugaluartut taamanikkut. Aamma ilinniagaqartut amerlapput. Takornariaqarnermut ilinniartut, IVO-rtut, taavalu aamma Turistakademiirtut. Siullermik Danmarkimi ingerlattaraluagaat maanga nuukkamikku. Kisianni sumiiffinni taamanikkut, sumiiffinni ikittuararsuuvoq immaqa Ilulissat kisimi ukioq naallugu takornariaqarnermut suliffiuvoq, suliffiulereerpoq taamanikkut. Sinneranilu, nunatta sinnerani aasakkuinnaq qaammatit pingasuinnaat annerpaamik suliffiusinnaasarluni. Taamaammat taakkua ilinniartut erniinnarakasik allanik suliffittaartorput. Taamaalillunilu taanna ilinniartitaanermut tunngasoq unikaallakkaluariarsinnarluni kingorna aallarteqqippoq qujanartumik. Massakkut soorlu guideuddannelse Qaqortumi ingerlanneqartarpoq aamma turistakademi, ila, qanormaa, serviceøkonomimik atuartut taqqamani aamma suli ingerlapput, turistøkonomertut ingerlapput. Taavalu una massakkut uagut kursertitsineq ila aallartipparput. Taamaammat ila eqqaamaniassagakku taanna nassariga. Tassani ilinniartitaaneq aamma allaaserinikuugakku, eqqaamaniarlugu nassariarakku tassa takugit. Yes. Nå, piffissaq ingerlapallareerpoq. Kisianni neriuppunga taamatut pikkorissaasarnersi siunissami iluatsilluarlunilu atorneqarluarumaartoq. Lise Egede Hegelund kiisalu Ida Maria Jensen, qujanarujussuaq taanna pikkorisarneq pillugu maani peqataalaarsinnaagassi. Qujan. Maanna sammisamut allamut saattussanngoratta. Arnat assammik arsarlutik nunarsuaq tamakkerlugu pissartanngorniunneranni kalaallit Norgemiunut ippassaq unammineranni Qaqortup katersortarfiani isiginnaariartut takusaqarfigissavagut. Tamannali pitinnagu K33-mi ataqqinaammik ilaasortaq 79-inik ukiulik Kirsten Kielsen Qaqortup katersortarfiani katersortarfiliannginnerani angerlarsimaffianut pulaarlugu assammik arsaattartut pillugit isumasiulaarparput. Ja, tassa Kirsten Kielsenikkunniippunga. Kirsten Kielsen, tassa illit timersorneq, ingammik aamma håndboldi, illit misilittagaqarfigilluarpat. Tamanna eqqartulaaruk. Tassa taamaappoq. Timersortarfittaaratta Qaqortumi 73-imiinnikkut 74-imi eqqaamanerlugu. Tassa taamanilu håndbold aallutsilerpara. Nuannarisara timersuut. Taamaammat taakku arnartavut taama oqartarnerisigut. VM-imi ilaalermat erinigersuarpakka. Nuannarinarissuarlugit. Tassa nunatsinni pissartanngorniunnerni ataasiaannarnasi K-33 arnartai pissartanngortarnikuuvusi, qangaava? Ja, 77-imi siullermi, taava aappaagermat maani Qaqortumi 78-imi. Uanga tassani ilaavunga. Taava allat 92-imi, 96-imiinnguatsiarpoq aamma eqqaamanerlugu. Soorunami aamma sølvinnannerpassuit bronzinnannerillu aqqusaarnikuuagut. Tassa K-33-mi siulersuisuni aamma ilaasortaanikuuvutit. Ja. Taavalu aamma VM-imi aamma peqataasarnikuusut siornatigut angitit inuusuttut. K-33-minngaanniit aamma arlallit peqataasarnikuupput. Ila taamaappoq. Ja, Peter Sikkensen imaattorlu. Hans Peter. Hans Peter Kyed, taava aamma Rasmusik Jaakulu qatanngussigiit taakku aamma K-33-miit. Ja, kalaallit siulliullutik isertitsipput. Hans Peter Motzfeldt, kalaallit anføreriat, isertitsivoq. Qanoq misigisimanartarpa taamanikkut taakku takillugit? Tulluusimaarnartaqaaq ilaa klubbeqatiginikuusat. Taamatut aamma unammeqataasut. Aammami arnat. Karen Mariakkit, ja. Karen Mariakkit, Camilla Jensenip maani G-68 inuusuttuaqqani pissartanngornikuupput grønlandsmesterilik Sisimiuni. Uanga taamanikkut holderiiffigivakka. Tassa taakku aamma VM-eqataanikuupput Italiami. Taava maannakkut Nivissani, Qaqortormi aamma anførerivaat. Ja. Ivana Holmi. Tassa taanna aamma imminut tatigerpassilluni nuannaarluni ilaavoq. Tassami nuannaartorinarlunilu torraqaaq. Ja. Katersortarfimmut isiginnaariungajalerputit. Ja. Taakkua arnat takutitsinissaat qanoq illit takorloorpigit? Tassa takorlooruminaatsorujussuuvoq massakkut unammisassaat siulleq. Siulliit norskit ilaa hjemmebanersaapput taavalu verdensmesteriillutik. Nunarsuarmi kakkannerpaallutik. Taamaammat imaannaanngitsoorsuarnik unammilerput. Taamaakkaluartoq neriuppunga qiimallutik nuannaarlutik ikioqatigiilluarlutillu unammissasut. Taanna pingaaruteqartukuluugami. Nuannaarluni qiimalluni unammineq ikioqatigiillunilu. Taakkunani arsaqataasussanik soorlu nuannaartorunarpaaviuk? Tamaasa immaqa imatut ilisarisimasorujussuunngilakka. Kisianni tassa tamarmik nuannaartorinaqaaq pikkooqqaat. Aamma målmandia imaannaanngitsorujussuartut uanga isigisarpara. Neriulluaqqaanga ullugissaassasut ingammik taanna ilaa. Taakku isaatitserujorujussuannginniassammata assersuisullumi. Tassami ullugissaarneq apeqqutaasorujussuusarpoq aamma timersornermi. Tassa taamaakkami, ja, ullugissaarneq pingaarutilerujussuuvoq. Qanorluunniit pikkoritsigigaluaraanni ullulukkaanni aamma suna iluatsinngitsoorfiusarpoq. Ja. Pingaaruteqartukuluuvoq tapersersorneqarneq aamma isiginnaartunik. Ja. Tassa uku nivissat takutitsiliivipput. Ja. Pissangassaqaagut. Ilaa, pissanganaq. Nukiit tamaavisa tunniuppakka. Ilumut, nukiit tamaavisa tunniutissavagut. Tamaavisa, tamaavilla. Ja, aamma qimmersaq aajuna. Kuluuk, qimmiaraatsi, ilaaniarsarivoq. Ja, ja. Torrak Kirsten, taamaakka tassa katersortarfimmi aamma takoqqiliinnarpugut. Ja, ja, yes, ilumut. Ilumut. Takussaagut. Nunanut allanut unammisartut arnat Norgemiunut unammilerpata Qaqortup katersortarfianut kikkulluunniit isiginnaariarsinnaapput. Qaqortup katersortarfia iserlugu pinnersarsimavoq assut iseruminarluni. Mia, katersortarfik iserlugu nuanneq, pinnersaasimavusi. Sooruna taamatut kalaallit assammik arsarnissaannut taamaaliortitsilerpisi? Tassami ila arnat VM-imi anngunnera taanna immikkuullarinnermi. Taanna malunnartikkusukkatsigu aamma soorunalimi nuannernermi tamatta nuannaaqatigiilluta isiginnaarusukkatta. Taamaammat Pisiffik suleqatigalugu taamatut aaqqissuussisimavugut. Qassit maaniisinnaappat inuit? Ullumi issiavinni ilioqqaasut aperigakku inunnut 80-inunngooq ilioqqaasimapput. Immaqa 100 tungaanut inuit inissaqarput. Naatsorsuutigivit taama amerlatigisut aggernissaat? Nalunalaarpoq. Neriuppugut aggiasoqarlualaassasoq. Aamma nuannernerusarami ila amerlagaangatta. Kisianni tassa inuit 50 tungaanut aggerpata nuannaarujussuassaaq. Taamatut arnat nunatsinninngaanneersut VM-imi peqataasarneq akuttusoorujussuuvoq. Illit qanoq malinnaatigivit? Soorunalimi ukiorpassuit aamma peqataasarnikuulluni malinnaavunga, malinnaarujussuarpunga aamma nuanneqaaq malinnaaffigalugit, usornaqaat. Kisianni aamma tassa neriuppunga tassa angusaqarluarlutik aamma una misigisaq imaannaannginnami immikkuullarinnermi. Neriuppunga aamma imaattorluassagaat. Talitigisaq ila nuannersumik eqqaamassagaat ukua. Nalunngilarput ulloq unnugu Norgemi unammilerpata pikkunartorujussuussasoq. Kisianni aamma qularinngilara sukataassasoq. Qanormi naatsorsuutigivigit? Qanoq, imatut immaqa oqaraanni, nalunngilara unamminerit tamarmik pikkunassasut. Aamma nammineq oqaatigisaqattaareerpaa. Kisianni tassa sukataaginnaavinnissaq taanna tunniutiinnarnatik, aamma qiimmaannaavillutik, tassa kalaallit ilisarnaatigigamikku taanna qiimmaannarneq tassa. Taanna atorsinnaagunikku nuannissaqaaq. Tassa maannakkut aajuna skærmerujussuaq. Pissangassaqaagut unnugu. Pissangalereerpunga. Pissanganarujussuassooq aamma qilanaarnaqaaq ukua isaasut nuannisaqatiginissaannilliarpaluttarneq illersuisarnerit, nunarput utoqqarsuanngoraq appippaa aamma ilimanarpoq killitsinnarujussuassasoq. Isiginnaarluarina. Qujanarujussuaq ilissilu. Qaqortup katersortarfiani isersimasut. Kalaallit Nunanut Allanut unammisartut arnartaasa unammiffissaminnut isaammata isiginnaariat qiiaaminaannartumik nillerrapput. Nunarput utoqqarsuanngoravit appimmat. Soorunami isersimasut nikuikaapput. Første halvleg naammassimmat Kirstenimut uteqqippugut. Kirsten, aallartilermata nunarput utoqqarsuanngormat aallartimmat. Qanoq ippa? Uuma misigilerpunga qiangajaavillunga, ja, tiguartingaarama, tassa misigeqatigiingaarakku. Qanoq taakkua ippammi. Ila. Målerteqaqqaarmat, qanoq ippit? Nuanneq. Aatsaat taama nuannertigisumik. Tupallunga taama sukkatigisumik målermata. Piffissaq annikitsigisoq. Ja. Torraqaat. Taanna anden halvleg. Yes, isiginnaarluarniarna. Ja, qujanaq. Kalaallit assammik arsartartut unammimmata isiginnaartut nuannisarluarput. Kirsten, tassa unamminnaavoq. Qanoq misigisimavit? Nuanneraluaannarput. Pikkoreqaat, ataatsimik isigalugu tamaat unammineq. Tunniutiinnarpasivinngillat, tassa taanna pingaarnerpaaq. Qiimaannavippasipput. Maani isersimalluni. Målmand aamma tigisigaangat. Kalaallit målmandianillu. Uumma nuanneq. Meeqqat iluaqutaaqaat nillianerat. Ia, toqqaqaat. Ia. Tassa ajorsaraluarlutit kisianni tassa tullissaani aamma isiginnaaqqinnissannik piareersimavit? Ila ilarpit, ia. Meeqqanut aamma iluaqutaasaqaaq, siunissami assammik arsartaannarnissaminnut. Nuannartorisaqarlutik isigisaqarmata. Qutsaseqaat, qujanaqaat. Ia, nunarput tamakkerlugu eqqarsaatigalugu. Ia. Isiginnaakkanik ukunani kalaallini sorleq maluginiarnerpaavit? Imaat Bjarke. Assut pikkorippoq. Ia. Nammineq iseriataartarami ila fodskiftikkami. Imaluunniit pikkorissorujussuuvoq. Tassami nammineq håndboldertartutut pikkoreqaaq. Tassami tamarmik aamma nukittorpaseqaat. Ia. Ii, tullissaa pissanganaq. Ilumut. Qujanaq illillu. Ia. Qaqortormiunut qujariarluta maanna attaveqarfigaarput KNR-imi timersornermi suliaqartartoq Finn L. Nielsen. Aluu, Finni. Aluu, aluu. Tassa kalaallit ippassaq unammeqqaarnerat ataatsimut isigalugu qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa ajunngitsorujussuarmik nalilerumavara ingammik minutsit 15 siulliit immikkoortut siulliup affaa siulleq ajunngilluinnartumik aallartippaat tamatta tupaallakkunarpugulluunniit taama malinnaalluartigimmata norskinut allaqqaammat. Aap. Tassa Norgemiut 43-raartut kalaallit 11-nik isertitaqarlutik ajorsarput. Unamminissaat, unammisaat pikkorissorujussuugaluarlutik kalaallit arlaleriarlutik isertitsipput. Kalaallit Norgemiunut unamminerat qanoq nalilersinnaaviuk? Tassa oqartariaqarpugut ukua anguniagaat unammineq sioqqullugu isertitsigaangamik, assiilluaraangamik, målimiittut assigigaangamik, taakku nuannaarutigisarnissaat tamaasa iluatsippaat, måli aamma 11-illit nunarsuarmi pissartanut ajunngitsorujussuupput håndboldi silarsuaani isigalugu taavalu aamma ukua 43-raluartut kisianni immaqa oqarsinnaavugut amerlanerusinnaammata taamaammat kusanartorujussuuvoq taamatut angusaqarnerat. Tassa aqagu unammisussat pingasoqeqqat aallartittussaapput. Tassani Kalaallit Nunaat Korea Kujallerlu unammisussaapput. Finni, Korea Kujallermiut eqqarsaatigalugit unamminissamut suut immikkut maluginiagassaassappat? Tassa ippassaq takuagut Koreamiut Østrigimut unammisut, ilimagisatsitut sukkasoorujussuupput anginerpaanngikkaluarlutik sukkasoorujussuullutillu måleriarlaqqillutillu aamma pulaniallaqqissorujussuupput, tassa taakku unammingaatsiassavaat aamma kalaallit allaanerugaluartut arsariaasiat aamma Norgemiuninngaanniit, kisianni pitsaasorujussuarnik tamani inissani aamma arsartoqartut malunnarpoq aasiit Korea Kujallermiut. Aap. Ippassamut arsarneranut naleqqiutissagaanni aqagu arsarnertik allanngortittariaqassavaat? Eqqarsaatigivara una ippassaq iluatsittut soorlu saassussinermi målmandi anisillugu arsartoq ataaseq isertillugu imaappoq amerlanerunngorlutik saassussisut assersuisuninngaanniit, taanna iluatsissinnaagunik ajunngitsorujussuussaaq illuatigut soorlu ippassaq akeqartaraluarpoq soorlu Norgemiut sukkasuumik kontramik isertitsisarneq, kisianni taakku annikillisissinnaagunikku taamatut saassussinissaat neriuppunga ingerlatiinnarsinnaassagaat. Aap. Taamatut unammineranni illersuisoq qiimmassaasussat qanoq pingaaruteqartigippat arsartunut? Malunniuteqartartorujussuupput soorlu ippassaq 200 missaannaanikkaluarlutik inuit 4000 akornanni nipitunerupaluppulluunniit ajorsaraluarlutik qiimanerat, illersuinerat, tapersersuinerat unammisunut ingerlaannaq malunniuttarami. Taamaammat aamma ilimagivara aqagu Norgemiut arlalissuit aamma kalaallit illersoriarunikkit illersorneqarluarumaartut unamminissaminni. Aap. Finne, qujanaq unnuk manna peqataasinnaagavit, aqagu aallakaatitsilluarisi. Ja, qujanaq. Juulleqaammataata decembarip nalliunnissaa aqaguinnanngorpoq. Juulleriartulerneranilu ilisarnaataalluartarpoq juullerpaluttunik sanaartortarneq, soorlu pinnersaatit kaageeqqallu. Sisimiuni Minngortuunnguup Atuarfiani immikkut atuartitsivianiittartut suliarpassuartik inaarsaleruttorpaat. Suliaasalu ilarpassuaq namminneerlutik pinngortitamut aanikuuaat. Meeqqanut immikkut atuartitsiviit Qilalugaq iserlugu nunasunni Kaageerarsunnilu naamaneqarsinnaapput. Tipigialaannguaq. Tipigi. Juullisut. Kuisilarlunga. Taanna atorumaarparput. Paarnaqutinik maannakkut kransiliorpugut. Siulliit paarnaqullunni akoorlugit sananikuuagut. Kransit pingasut sanareerpagut. Taavalu naneruutinik pinnersaasiorluta. Pivannuyiliorpugut. Allanik aamma naqittaareernikuuvugut, kaageeraliornikuuvugut. Ullumikkut ukua kaageeraliarivagut. Uagut karsiliornikuugatta puussatsinni kaageeqqanut. Massakkut atorluaavugut. Poortuilluta. Suu, nammineq karsiliarinikuusaa aamma taakku. Angissutsit assigiinngitsut. Paarlakaappugut. Atuartuutigut kaajalukaarlutik tulleriiaallutik iggavimmiittarput. Una sapaatip akunnera kingullerli. Tamarmik misilinniassammassuk aamma kaageeraliorlutik. Kaageeqqallu tiituutiginiaraanni tamassa aamma nunatta naasuinik assigiinngitsunik tiiliorput. Piareeriaannanngorlugit kissartumut imermut tiiliarisarpagut. Soorlu aana oquna naammassisaa. Immereerluni assigiinngitsunik. Tiiliornikuuvugut qajaasanik, tupaarnanik, assigiinngitsunillu katersaasinnaasunik tikiusat, niviarsissat, atorluarneqarsinnaasut tamaasa katersornikuuagut. Qilalukkami atuartinneqartartut 12-uupput. Assigiinngitsutigut immikkut pisariaqartitsisut maanilu atuartinneqarnerisa saniatigut ukiakkut asimeeqatigiittarput juullernissaanut suliassaminnik nunami katersillutik. Ukiakkut asimukarnerit ingerlattartorujussuuagut, nunatarnerit, nuniannerit, kuanniliarnerit, qissiniarnerit ujaqqanillu aamma katersinerit. Tassa nunatta pissarititaa atorluartartorujussuuagut, ukiakkut atualerneq aallartisimaleraangat. Taava tamatuma kingorna novembarikkunni juullimut tuniniagassatsinni piareersaalluta aallartittarpugut. Pingaartittorujussuuarput meerartatta pinngortitami atuilluarneq aamma ilisimarisaqarfigilissagaat aamma atorluaaneq pigisatsinnik maani atuartitsinitsinni initoorujussuusarput. Aamma taratsuni suliaqarnikuuvugut qajaasalinnik, tupaarnalinnik, aammalu kuanni inerittussaat sequtserluarlugit. Aamma meeqqat asimiillutik nuannisartartorujussuugamik nammineq timertik atorlugu, nammineq eqqarsaatit atorujoorlugit nuannisaqatigiinnerit taakkua qilanaariuaannartarpagut ukiakkut ingerlannissaat. Nutaaliornissamik Minngortuunnguup Atuarfia suliaqartuaannarami ukiut tamaasa. Nutaaliassaasinnaasunik eqqarsarujoortarpugut soorlu. Uku nutaaliaraagut siorna. Qajaasat kanaartai agguarariarlugit sequtseriikkoortillugit sequtserlutigit. Taavalu kuanni inerittui aamma sequtserlugit. Inerittussai. Tupaarnartaqarpoq siulliit. Naammasseriikkagut. Assaquttamiikkatta qivittuassaasa arlaqutaani piiaanikuugatta ilaa Kristian. Imaat. Atorluartorujussuunikuuagut. Qorsooqqittuaannarami taakkua. Aamma kuannit ilannguttarpagut seernartulerlugit taavalu aamma assigiinngitsunut akussatut pisituttut sananikuuaat. Taavalu aamma paarnat mamalaagiliarisarpaat mamarluinnartunngorlugit. Meeqqat ilinniartitsisullu suliarpassuatik juullernissaanut aqagu niuffatigissavaat angalallutillu paasisassarsiorusukkamik isertitassatik katersaminnut ilanngunniarpaat. Kingulliit angalasut Nuummiinnikuupput. Meeqqat ornikkusutai assigiinngitsorujussuupput ilaa inornartut ilaalu inornarpallaanngitsut. Taakkua isertitassagut aningaasat apeqqutaappoq qanoq annertutigisut katersorsinnaanerigut ornitassarput apeqqutaassaaq. Asimukarnerit allallu unikaallakkaangatta soorunami atuagarsorneq allatulli aamma atuarfittut ingerlattarparput. Immikkut atuartitsiviugami una 20 minutsit suliaqariarlutik, 10 minutsit unillatsiariarlutik. Tassa ulloq taamatut ingerlarujoortarpoq. Sinaakkusersoqqissaakkamik. Meeqqat piginnaasaat aallaavigalugit, killiffiilu aallaavigalugit atuartitsinerput ingerlasarpoq. Juliane Enoksen, immikkut atuartitassi atuagarsorneq kisiat samminagu assassorlutik suliaqartarnissaat sumik siunertaqartippisiuk? Naammassinnissinnaassuseqarneq imminut tatigilernermik pilersitsisarami. Taannalu naammassinnissinnaassuseq soorlu massakkut takutitagut uppernarsisarpaa piviusunngoraangata. Katersornerani allatut misigisarput. Kisianni piviusunngoraangat aamma allatut misigisaramik naammassivagut, suliaqarsinnaavugut, aningaasanngortissinnaavagut. Tassa aningaasannguinissamik aamma ilikkartitserusunnartarnermik immikkut atuartitanut, suna tamarmi isumaqarami aningaasannguisinnaanermut. Naammassinnissinnaassutit taakku uppernarsaatit namminneq misigereeraangamikkit atuagarsornermi aamma naammassinnissinnaassusaat qaffattarami. Imminut upperineq taanna tunniuteqqaarusuttarparput atuagarsornikkut ilaatigut, ukiut siulliit aallartinnerminni pissarsiassaraluatit pineq ajoramikkit imminut upperinngitsoorneq aallaaviulluni immaqalu paasineqannginneq sivisoorsuarmik patsisaasarami. Taamaammat naammassinnissinnaassusaat atuagarsornermut uppernarsaatitut atortarpagut. Atuagarsornera qaffakkaluttuinnartarami. Taavalu inuiaqatigiinnut anillannissaanut sakkulersortarlutigit, atuagarsorsinnaasunngorlugit, sulisinnaasunngorlugillu. Kisianni makkua naammassisaat pisarialerujussuuvoq uppernarsaatitut ittaramik naammassinnissinnaassuseqarnissaannut. Kirstine Onesmussen, pinngortitamiisitsisarneq nunattalu pissarititaanik sammisaqartitsisarnersi sooruna ilaatittuartariaqarissi? Pingaartittartorujussuarput nalunnginnatsigu meeqqanut ataasiakkaanut iluaqutaasartoq. Nammineerluni timi atorlugu, eqqarsarsinnaassusia atorlugu, katersilluni taavalu pinngortitsilluni, tunisassianngortitsilluni, tunisaqarluni iluanaarutaasumik kinguneqartumillu. Taanna aallaqqaataaninngaanniit piviusunngornissaata tungaanut meeqqamut misigitissallugu pingaartittartorujussuarput maani atuartitsinnitta ingerlanerani. Naluneq ajoratsigu meeqqanut ataasiakkaanut qanoq iluaqutaasartiginersoq immikkut atuartitsivik taamatut ingerlatsinermini, ilikkarsarnikkut taavalu inuttut pissuserissaarnissamullu aamma sunniuteqataasarami. Kirstine, meeqqamut iluaqutaasarnerarukku, iluaqutaasarnerani sutigut takusarissi? Imminut tatiginerulertarnera malunnartarpoq, imminut upperinerulertarnera taavalu annikikkaluit suulluunniit naammassineqartartut, tulluusimaarutarterujussuanngortaramik meeqqanut ataasiakkaanut. Iluaquterujussuusarput taamatut pinngortitami atorluaasarnerput. Juliane, paasivara pinngortitami pisutsitsisarneq aamma ilaatittarissi. Pisutsitsisarnersiuneq qanoq sunniuteqartartoq? Sunniutilerujussuusarpoq imminut tatiginermik pilersitsisarami. Taavalu sivisuumik ukiuni arlalinni piareersartarpagut, soorlu Kangerlussuarminngaanniit maanga pisutsitsigatta ukiuni sisamani piareersarparput. Naatsunut pisunnerit siulliuteriarlugit. Kangerluarsuk Tullermut pisoriarluta, Assaquttamut pisoriarluta, taava Kangerlussuarmiit maanga uterluta, ukiut tulleriit taanna pisutsitsineq ingerlanikuuarput. Qasujaassutsimik, nikallujaassutsimik, immikkut atuartitat, immikkoqqinnaaq pisassaasaramik, inuttut inerikkiartorneq taanna atuartitsinitsinni ilaasorujussuuvoq. Inuttut nammineq naammassinnissinnaassuseq, naammagittarsinnaassuseq, aammalu piviusunngortitsissinnaassuseq taanna qitiutillugu. Kirstine, paasivara immikkut atuartitsivimmiittarsimasut ilai atuarunnaareersimaleraangata takusinnaasarissi inuiaqatigiinni qanoq ingerlaqqinnersut? Tassa mikineraninngaanniit atuartitarisartakkagut maani immikkut atuarfimmi, immikkut atuartitsivimmi, atuarlutik ilisimasagut malillugit atuarnermini naammassinnillutik atuarfik qimakkaangamikku ajunngitsumik ingerlariaqqittartut arlallit nalunngilagut, allaat GU aallartittarpaat manna ataasiakkaat qimallugu aamma GU-riartut nalunngilara. Taavalu maani aamma GU-rtut ataasiunngitsut aamma ingerlaqqipput. Taavalu assassorluni inuussutissarsiutinut aamma ilinniartut, ataasiakkaat ajunngitsut aamma nalunngilagut. Tassa tulluusimaarnartartorujussuuvoq naapillugu ilaannikkut unnersioraangata qanoq ingerlanerminni ullumikkut. Juliane, paasivara maani atuagarsorneriinnaanngitsumik sammisaqartarneq aamma maaniittarsimasut atuarunnaalernerminni misilitsikkaangamik iluaqutigisaraat. Tassa immikkut atuartitagut taakkua malinnaavigiinnaavikkatsigit naammassisaqarsinnaassusaat atuarfimmi misilitsissutigisaat atuarfimmi inaarutaasumik misilitsikkaangamik namminneq suliaminnik takussutissaasinnaasunik mikinerininngaanniit piareersalereertarpagut namminneq naammassisaqarlutik oqaluttariarsornermikkut iluaqutigisaramikku sungiutereernikuullugit mikinerminninngaanniit. Taannaana aamma takusinnaasaripput meeqqat atuarfianni anigaangamik iluaqutigisaraat. Meeqqat pinngortitami sammisaqartinneqartarnerat imatut oqaatigineqarsinnaava siunissaminni inuiaqatigiinni qanoq ingerlaqqikkumaarnerannut tikkuussisuusartoq? Ukioq manna angumerinngitsoorpagut aalisakkat tuttullu, taakku aamma puisillu piliarisarpagut. Mikinerininngaanniit taakku ilaajuaannaavipput. Aamma tunisassiarisarpagut. Ukioq manna taakkua angumerinngitsoorpagut. Kisianni mikinerininngaanniit taakkua ilaatittuarnerini, taakkua massakkut inersimasunngorlutik anisut atuarfimminngaanniit arlallit namminersorlutik, namminersortuullutik aalisartuupput. Ataaseq qalorsualerisutut naammassinikuuvoq, tassa maanngaanniit aallartittumik ingerlariaqqinnikuugamik. Immaqalu meeqqerinermut tunngasortai, angineri minneri aamma maani ikiortaasaramik. Arlallit aamma meeqqerisutut sulipput, ulluinnarni suliaralugu, ilinniagarinngikkaluarlugu, kisianni inuiaqatigiinnut anillapput sulisinnaanngornikuullutik. Taamatut immikkoqqinnaaq sammisaqarneq taakkununnga pineqartunut isumalerujussuuvoq. Juliane Enoksen Qilalukka ilinniartitsisoq suleqatillu Kirstine Onesmussen ilinniartitsisoq Qilalukkamilu aqutsisoq, qujanaq oqaloqatigisinnaagassi. Qujanaq ilissilu. Qujanaq ilissilu. Tamassi sapaassuarsiorluarisi. Qilalugarmiunut qujanarujussuaq, ilissilu sapaassuarsiorluassamaarisi. Illeq taamaalilluta naammassivarput, maani pulaartut sinerissamilu peqataasut tamassi qujanaq, unnussiorluarisilu.